шьыжьуп, амра каххаа иԥхоит, аха уи иахылҵуа аԥхарра зныруа ҳәа аӡәгьы дыҟам Гәымсҭатәи ацҳаҿы. Ҵыхәаԥҵәара змам агәаран иқәгылоуп иааԥсаз, икарахаз, зусқәа рахь иццакуа, мамзаргьы аҩны ҳзынаӡанда ҳәа харантә иаауа ауааԥсыра. Иҟоу ҳазхахьеит, ари ҟазҵоз ақырҭқәа ракәын. Ақырҭқәа ртәы ҳара ҳалагеит абыржәы. Шәаанкыла ҳәа иауазарны. Рыҩныҟа ицаат, еицәажәаат, аиҳабацәоуп, аиҵбацәоуп, еицәажәаны уиҵас. Амҩа акуп, ачымазаҩцәоуп, агәаҟцәоуп, ирыманы ицоит, амҩа ркуп, иаанаго ари? Ирыӡбаат. Шәара шәабантәи аауеи, акыр ҵуама шәгылеижьҭеи? Сабантәи аауеи, сааҭ 10 аахыс абра ҳгылоуп. Нырцә сцоит, саргьы гәаҟрак сымоуп, абрахь сцоит ачымазаҩ ибара. Абра ҳаршьеит, абра ҳахьгылоу, абра. Иаҳзеиҭашәҳәа, акыр ҵуама шәгылеижьҭеи? С 4 утра абра сааит сгылоуп. Шәабантәи аауаз? Ростовантәи. Шәымҩа абахаз? Очамчыра. Шьапыла урышьҭып, уца, пожалуйста, машьына иабазго, абра каждый исымам машьына. Шәҭаацәа асхьоума Очамчырантәи? Ирдыруеит ара шызгылоу. Встали, стоим, ждём, какое решение примут, что будет. Ну, в общем, народ мучают. Все нервничают, переживают. Страна маленькая у нас, конечно, людей мало, и то дружно жить не можем. Аԥҵара 11 руха излагаз аибарххарақәа ирыхҟьаны иҟоуп ацха араҟа иазыршаз, змашьынақәа аанмыжькәа имцаз. Ауха ахьҭа ззымычҳаз ракәзар, рмашьынақәа аамҭала иааныжьны шьапыла идәықәлеит. Ну, так мы красиво живём, даже скорую не отпускают. Пытается скорая развернуться. Абраҟа иҳәатәуп, шьапыла мацара аныҟәаразы амҩа ԥынгыла шамамыз, аха уи азы имаҷымкәа ианыстәын. Машьынала анахьгьы арахьгьы амҩасразы алшара ыҟамызт. Плохая ситуация. Вот только что тут беременная женщина прошла пешком. Я думаю, она не один километр тут пройдёт, чтобы поехать на больницу, наверное, какую-нибудь, правильно? Вот плохая ситуация. Вы всю ночь тут провели? Да. Да, я здесь провёл. Я не один был, у нас компания была, нас двое осталось, двое уже ушли пешком. Откуда вы ехали, куда? Мы из Сочи ехали, Дранды. Как говорится, оппозиция хочет выехать на плечах вот простого народа, который ни при чём вообще в этих спорах. Я так думаю. Я не знаю. Уабантәи аауеи? Гәдоуҭа. Уабацоз? Аҟәа сцон. Аҵара уҵома? Аҵара сҵоит, аха аҵарахь акәӡам сахьцоз, усқәак сыман сцар акәын. Мышктәи зыԥсҭазаара аҵакы дахаз ауаа ирҳәара рзымдыруа амҩа ианхаланы иԥшын. Ауха изыршаз, иахьцалакгьы шьыжьнаҵы амҩа аадыртып ҳәа игәыӷуаз ауаа, агәаран аҵыхәахь иҟаз ирзымычҳакәа ихынҳәны ицон. Ԥсоу аганахь иццакуаз ауаа ракәзар, иақәгәыӷуан агәаран анҵәамҭаҿы еиҿкааны иҟаз атрансфер иагап ҳәа, уаанӡа асоциалтә ҳаҟны иҭалахьаз информациа иақәгәыӷны. Ҳара абранӡа аӡәы ҳааигеит по 150 ҳәа. Нас абрахь ҳацап ҳамҳәеи, арахь акы шәоуеит анырҳәа. Дахьҳауа сыздырӡом, макьана ҳаауеит шьапыла. Атрансфер аума шәызҿу? Атранспорт, аиеи. Уаҳа ҳазго абрахь аӡәы ҳиҳәар ҳаигозар акәхап Ԥсоунӡа. Абыржәы иҟарҵо ҩызас хәыҷык ииашаӡамкәа иҟарҵоит зегьынтәрак. Уахьгьы ииашам, анахьгьы абри сыздырам ауаа рцәажәашьагьы, рхныҟәгашьагьы ицәгьоуп. Аԥсуаа ҳаидгыланы, ԥсышәала ҳаицәажәаны абас иҟазароуп. Гәымсҭа ацҳа зыркыз аоппозициа ахаҭарнакцәа аҭыԥан ишгылац игылан. Агәаран иқәгылаз ауаа акызаҵәык акәын изызҵаауаз, ҳабанӡаԥшызаауеи ҳәа. Ну, что сказать, безобразие. С 12 ночи сын из Москвы ехал, уставший, мы его в Сочи встречали, одним днём выезжали вчера утром, и просто час до дома остался доехать, не можем приехать домой, вот уже почти 12 часов мы не можем домой попасть, просто здесь сидим. Ни туалета, ни воды питьевой, то есть купили, ну, там они купили какой-то лимонад, но мы такой не пьём, просто пить хотелось. Воды дали, да, там две или три бутылки нашли. Но просто нет слов. Шьоукы адәыӷбеи аҳаирплани рықәхон, рбилеҭқәа былуан, егьырҭ аԥсрахьы иццакуан, даҽа шьоукы рыҩныҟақәа еихон, иҟан аусурақәагьы ирыгхаз. Урҭ зегьы иҟарҵаша рзымдыруа амҩа иангылан. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан араҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы. Анаҩс шьыбжьон агәаны ари аҭыԥ аҿы амҩа зкыз аоппозициа ахаҭарнакцәа дааныркылеит аусурахь ицоз адепутат, аинвалид, Аԥсны афырхаҵа Галус Трапизаниан. Аҵыхәтәаны игәиҽанҵаны доурышьҭит аиқәшаҳаҭразы ибжьы шиҭиз шеилыркаауа азы. Можно ещё раз вопрос? Скажите, пожалуйста, своё мнение. Как будете голосовать? Нам важно голосование. Нас этот вопрос только Это нас всех касается. Скажите, вот мой коллега, и вот мои. Я, который говорю, я и не был. Я вот сейчас иду туда, тоже буду говорить. Моё мнение услышите, я говорю. Мы здесь хотим слышать. Мы обязательно узнаем, как вы проголосуете. Мы узнаем. Мы узнаем это. Нала Чхинџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.